Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E te mau hoa here, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E haʻamāuruuru ā tātou i tō tātou Atua i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie taime nei, nā roto i te reo o te tiʻaturiraʻa. E ʻoutou tē pārahi nei i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie taime nei. E tae noa atu ʻoutou tē pārahi nei i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. E tae noa atu ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa mai te roro uira, ʻoia hoʻi te Facebook, e tē rātere nei nā niʻa iho i tō ʻoutou mau fauraʻo, ʻaore rā tē pārahi nei i terā vāhi, ʻa faʻaroʻo noa mai i te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i teie taime nei. E tae noa atu tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine e pārahi nei i te mau motu ātea, e ʻia maitaʻi tātou, tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, nā roto i te rāveʻa o te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E nō reira, i roto pū tātou te taeaʻe Fredo, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie taime nei. ʻIa ora na. E tae noa atu iā ʻoe Papi Willie, e mā te ʻore haʻamoʻe tō tātou nau taʻata haʻapaʻo pitopito, ʻo Tauhiti rāua e Mata, e ʻia maitaʻi tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia tiʻaʻau teie faʻanahoraʻa, nā roto i te reo o te tiʻaturiraʻa i te mau mahana atoʻa, i te mau poʻipoʻi atoʻa. Nō reira, hou tātou e ʻōmua atu ai i tā tātou haʻapiʻiraʻa, e faʻaea noa mai, e pure tātou i te Atua. Te Atua tō mātou Fatu i te raʻi ra, māuruuru nō te mau maitaʻi atoʻa, māuruuru nō te here tā ʻoe i faʻanaho nō mātou tātaʻitahi. Māuruuru tō mātou Atua nō teie mau parau tā ʻoe i vaiiho mai i roto i tō mātou rima, i roto i tō mātou ʻāʻau. E ʻia nehenehe teie parau ʻia mauhia i niʻa iho i te vāhi teitei aʻe o tō mātou oraraʻa, tō mātou Atua, ʻia nehenehe teie parau ʻia faʻaʻohipahia, ʻia ʻōperehia. E mai tā Timoteo faʻahiti ra, ʻua riro teie parau ei haʻapiʻiraʻa, ei aʻoraʻa, e ia mātou tātaʻitahi, e nō reira, e tō mātou Atua, tē tāparu nei mātou nō tāvini iā ʻoe tae noa atu te feiā e faʻaroʻo mai nei i teie haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi, e ʻia nehenehe ʻoe e arataʻi nā roto i te pārahiraʻa mai o te Vārua Maitaʻi i roto ia mātou, nō te mea mātou te taʻata nei, ʻaita tō mātou e māramarama, e tō mātou Atua, tei iā ʻoe rā te māramarama, e tā mātou te peʻe noa raʻa i tā ʻoe faʻaueraʻa, e tō mātou Atua. Nō reira i te poʻipoʻi nei, teie tā mātou pure, e tō mātou Atua, haʻamaitaʻi mai mātou tātaʻitahi, te feiā e faʻaroʻo mai nei, te feiā atoʻa e faʻatere nei i te fenua i teie mahana, ʻia maitaʻi atoʻa rātou i roto iā ʻoe, e tō mātou Atua. E ani atu mātou te reira nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. Nō reira ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa, tē faʻaroʻo mai nei nā roto i te reo o te tiʻaturiraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa i te mau poʻipoʻi atoʻa, teie te nūmera niuniu. E faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou, i te feiā hoʻi ra o tē hinaʻaro i te hōroʻa mai i tō rātou mau manaʻo, nō te tururaʻa i te haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi. E teie te nūmera niuniu 49 45 59 e 60. E nanahi nei, i tuatāpapa na tātou i te parau nō niʻa iho i te tiʻaraʻa o te riri i roto i te hōʻē ʻihaʻana, te tahi mau faʻaueraʻa nō te faʻaipoipo. Terā te tumu parau o tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei, e te haʻapiʻiraʻa nō teie tuhaʻa, ʻoia hoʻi te mau tau o te ʻutuāfare, e pārahi noa mai tātou i roto i teie mau faʻaueraʻa, teie mau pāpaʻiraʻa, ʻua riro te reira ei tautururaʻa ia tātou, te ʻutuāfare i te mau mahana atoʻa, e nā roto i te faʻaroʻoraʻa i teie haʻapiʻiraʻa. Nō reira te taeaʻe Fredo, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa Nānahi nei te mau faʻaueraʻa nō te faʻaipoipo. E tē faʻahiti ra ʻo Pauro i tō Firipi pene 2, mai te ʻīrava 8 e tae atu te ʻīrava 4, tae atu te ʻīrava 8, Fredo, Firipi pene 2, mai te ʻīrava 4, tae atu te ʻīrava 8. Alors, Philippiens chapitre 2, à partir du verset 4 jusqu'au verset 8. Alors, c'est dans le Nouveau Testament, à la page 1085, te ʻapi 1085. Tē nā ʻō ra teie nau ʻīrava nei, e hou rā tātou e taiʻo atu ai teie ʻīrava, te uiraʻa, teie uiraʻa, te taeaʻe Fredo, e aha te faʻaueraʻa faufaʻa i faʻaʻitehia i ʻō nei atoʻa te tiʻa ʻia faʻaʻohipahia, ʻeiaha noa nō te faʻaipoipo, nō te mau ʻatiraʻa fifi atoʻa rā. I roto i tā tātou ʻīrava, mai te ʻīrava 4, e haere atu i te ʻīrava 8, tē nā ʻō ra, ʻo ʻoutou hoʻi, te feiā metua ra, ʻeiaha e faʻaʻoʻo atu i tā ʻoutou tamariʻi ʻia riri, e haʻapiʻi rā, ʻia, ʻua hape vau, Firipi pene 2, tē nā ʻō ra, te ʻīrava 4. Firipi pene 2, ʻaore rā te ʻapi 1087, 1087. Philippiens chapitre 2, à partir du verset 4 jusqu'au verset 8. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa. ʻEiaha hoʻi te taʻata atoʻa e haʻapaʻo i tāna anaʻe ihora, e haʻapaʻo atoʻa rā i tā vetahi ʻē ra maitaʻi. ʻĪrava 5. ʻIa hōʻē atoʻa ō ʻoutou huru ʻāʻau e tō te Mesia ra tō Ietu, ʻīrava 6, ʻo te huru ïa ʻoia nō te Atua, e ʻaore ʻoia i parau e haru tōroʻa ʻia faito atoʻa ʻoia i te Atua, ʻīrava 7, haʻapae atu ra rā i tōna iho, e rave atu ra i tō te tāvini ra huru, i te faʻanahoraʻa mai mā te huru o te taʻata nei, ʻīrava 8, e nō te mea ʻoia i ʻitea mai te taʻata nei i te huru, ʻua faʻahaʻehaʻa ʻoia iāna iho, i te haʻapaʻo maitaʻi e tae noa atu i te pohe, i te pohe tatauro. Terā te tahi taʻahiraʻa nō te tumu parau tā tātou i tuatāpapa nei, iho nei, inanahi nei te taeaʻe Fredo, nō niʻa iho i te tahi mau faʻaueraʻa nō te faʻaipoipo, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe nō te haʻamanaʻo faʻahou ra, feiā e faʻaroʻo mai nei, te mau manaʻo rarahi nō niʻa iho i te tumu parau. ʻOia, nā mua roa ʻia ora na tātou i te poʻipoʻi, ʻoia parau mau, taeaʻe Rose, i roto hoʻi i te manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai ra nō tātou, i roto hoʻi i te pāpaʻiraʻa a Pauro i roto i te Firipi. Mai tā tātou e paraparau mai na nō niʻa hoʻi i te parau o te riri, o te tahi o te mau fifi e tupu mai i roto i te oraraʻa o nā taʻata tāʻatihia, ʻaore rā i roto i te oraraʻa hoʻi ra, o te oraraʻa ʻutuāfare. E au hoʻi i roto i te parau, ʻia ʻitehia rā te riri, ʻia ʻitehia te haʻehaʻa. Nō te mea, e aha tā te riri e faʻatupu, nō te mea nō te ʻāʻau teitei o te taʻata i tupu ai te riri i roto i te oraraʻa. Nō te mea e vai ra te tahi i roto i te oraraʻa, ʻaita ʻōna e hinaʻaro ra i terā huru, terā taʻata i roto i terā ʻāʻau teitei. Te mea rā e hinaʻarohia ra i roto i te haʻapiʻiraʻa nā tātou i ananahi nei, ʻia vai ā paʻi te ʻāʻau haʻehaʻa. Te auraʻa ʻia nehenehe ʻia manaʻo, e parau au te taʻata teretitiano i teie mahana, mai te peu e feiā tiʻaturi i te Atua. Manaʻo au ē ʻaita paha ʻia tupu na e te reira mau ʻohipa, e au ra e ʻitehia te ʻāʻau haʻehaʻa. ʻO tā te ʻīrava hoʻi e hōroʻa mai ra ia tātou, i te huru ra o Ietu, ʻaita paʻi e faʻahoʻi nei i te huru te ʻāʻau haʻehaʻa o Pauro. ʻAita paʻi ʻo Pauro i parau i tōna, nō te mea, ʻua ʻite tātou i te huru o Pauro. Noa atu ā i roto i tōna oraraʻa, arataʻihia e te Vārua Maitaʻi, tē vai ra hoʻi te tahi taime e uraura riʻi ā tōna mau manaʻo. Teie nei rā e faʻahoʻi ra paʻi ʻo Pauro i te manaʻo i niʻa ia Ietu. Nō te aha paʻi ʻo Ietu, nō te mea ʻo Ietu, nē, teie nei e hōroʻa mai ia tātou i te parau nō te, ʻia haʻapiʻi mai ia tātou, e nāhea tātou e faʻahaʻehaʻa ia tātou, hoʻi mai tātou i roto hoʻi i te manaʻo, tā Ioane hoʻi ra i pāpaʻi i roto i te pene 13, te huru paʻi o te parau o te hororoiraʻa ʻāvae. ʻO Ietu teie e haʻapiʻi mai nei. I te nāhea paʻi, i roto i te oraraʻa, o te mau tāvini, ʻo tei riro ei pipi, e au i ʻāʻau haʻehaʻa, nō reira ʻo Ietu i parau ai ē, ʻo tē faʻateitei iāna iho, e faʻahaʻehaʻahia ïa. ʻO tē faʻahaʻehaʻa, e faʻateiteihia, nā vai e faʻateitei, nā te Atua ïa e faʻateitei iāna, mai te peu ē e taʻahi ʻoia i roto i terā, nō te mea, i roto i terā huru ʻāʻau haʻehaʻa. Teie nei, hōroʻa mai nei ʻo Pauro i terā huru tō te Metia. Tē nā ʻō ra paʻi i ʻō nei, ʻia hōʻē atoʻa ra ʻoutou huru i tō te Metia. E aha te huru o te Metia? Taʻata ʻāʻau haʻehaʻa. I reira tātou i te, e maoti rā te parau nā te Atua. Haʻapiʻi mai ra ia tātou, i roto i tō ra ʻutuāfare, mai te peu e te uraura riʻi ra, e au hoʻi ʻia ʻitehia te ʻāʻau haʻehaʻa. ʻIa ʻore anaʻe, e teitei noa hoʻi te manaʻo, e teitei noa hoʻi te reo, e rahi roa atu ra te fifi. Nō te mea i roto i te huru o Ietu, e tē hōroʻa mai ra hoʻi Pauro i tōna huru. E Atua ʻoia, mea haʻapae rā ʻoia i terā tiʻaraʻa Atua, e hau atu haere mai i roto i teie ao, ʻia māuiui mai te taʻata. ʻIa fārerei i te fifi nō te mea ʻua tiʻa mai ʻoe, ʻa mea ʻore i roto i teie ao, mai te huru o te taʻata ra. Terā rā, ʻaita rā ʻoia i rave i te hara. Terā rā, te mau māuiui i mauhia te taʻata, ʻua tiʻa rā ʻoia i roto i te reira huru, i roto rā i te ʻāʻau haʻehaʻa. E tae noa atu ā i te parau nō tōna oraraʻa. Terā te haʻaʻiteraʻa ia tātou te haʻehaʻaraʻa mau o te Atua iho. Tē haere mai i roto i teie ao, haere roa ʻoia e pohe, nō tāna iho i hāmani. Nō teie mau taʻata e riri hānoa nei, e pohe rā ʻoia nō teie mau taʻata. I vai ra terā huru, terā huru hara e vai ra i roto ia rātou, e ʻōna tē haere mai e pohe. E te pohe, e ʻere te pohe nehenehe, e pohe o te tātauro. E pohe haʻamā teie, e hau atu ā, ʻoia ʻo tē haere mai, faʻaʻite i te ʻāʻau o te taʻata i te parau nō te haʻehaʻa, ʻo terā ia tāna i haere mai, e pohe i te piti o te pohe. Muri rā te pohe, te mure ʻore ʻia nehenehe te taʻata, ʻia ʻite te taʻata i te faufaʻa paʻi tā Ietu i haere mai. Mai tā Pauro e parau ra hoʻi i roto i te ʻEfetia pene 1, i roto hoʻi i terā hiʻoraʻa tā tātou e hiʻo mai ananahi ra, i roto hoʻi i te ʻīrava 7. ʻOia iho. E nā roto iāna. ʻOia, i roto iāna, i reira tātou haʻamau ai tō tātou tiʻa. Nō te mea tōna toto, e nā tōna toto, i tāmā ai tā tātou mau hara. E aha paʻi ia nā tātou e faʻatupu i te faʻahuehueraʻa i roto i te oraraʻa? I roto ānei i te oraraʻa, te haʻaipoiporaʻa? E aha paʻi ia nā te metua hoʻovai e haʻafifi i te fifi, te oraraʻa nā taʻata ʻāpī i roto? Nō te mea te ʻohipa hoʻi ra e tupu i roto i te oraraʻa, te taime ʻaita e auhia mai, mai te peu e tamahine nā ʻoe, haere atu i roto i te reira ʻutuāfare, e tē vai ra hoʻi te taime ʻaita e au mai tā ʻoe tamahine, e tupu te fifi. Mai te parau ra mai ra te parau nā te Atua, ʻia haere i roto i terā huru ʻāʻau haʻehaʻa. Faʻatupu i te hau, i terā mau taʻata, ʻo tā ʻoe manaʻo ra e haʻapēpē ia rātou. ʻIa nehenehe te oraraʻa, e nehenehe parau e, e hara ana nā roto i tō tātou pūai, te parau hoʻi ra, te parau nā te Atua, mea nā roto rā i te pure. Mai iā Ietu i haere mai i roto i teie ao, ʻua tāmau noa ʻoia i te pure, e pure ʻoia nō te aha, ʻia nehenehe te taʻata, ʻia haere ʻia taʻahi i roto i terā taʻahiraʻa, ʻia haʻehaʻa mai iāna e faʻaʻite mai tōna haʻehaʻa, tōna haereraʻa mai i roto i teie ao. Te manaʻo, e Ālus. Māuruuru, tā Fredo, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō nānahi nei, nō niʻa iho i te mau taʻahiraʻa ʻo tei tītauhia ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia peʻe i teie mau taʻahiraʻa nō tō tātou maitaʻi. Nō reira, Papi Willie, nuʻu tā tātou haʻapiʻiraʻa i mua nō niʻa iho i te tiʻaraʻa o te riri i roto i te hōʻē mārōraʻa. E te uiraʻa, te uiraʻa, ʻo vai tei ʻore ā i riri? E? Teie nei, hou tātou e haere atu ai i niʻa iho i te mau taʻahiraʻa e vai nei i tā tātou haʻapiʻiraʻa. Tē ʻiriti mai tāua i tā tātou Pīpīria, te Exodo, te pene 32, Exode chapitre 32, à la page 93. E te ʻapi 93. E mai te ʻīrava 10, 11, 12, e tae atu i te ʻīrava 19. E tē faʻahiti nei teie ʻīrava 10, Papi Willie. E teie nei, ʻeiaha ʻoe e parau mai iāʻu, ʻia tupu noa nā tau riri ia rātou, ʻa haʻapaʻo roa atu ai au ia rātou, e ʻo ʻoe tāʻu e faʻariro ei nūnaʻa rahi. E pure ihora Mōte i tōna Atua, ia Iehova, nā ʻō atura, ʻeiaha i tupu ai tō riri, e Iehova, e tō mau taʻata nei, i tā ʻoe i arataʻi mai, mai te fenua mai ra mai ʻAifiti mā te mana rahi e mā te rima pūai, ʻīrava 12, ʻo te parau hoʻi tō ʻAifiti ē, i arataʻi ʻoia ia rātou ʻia roʻohia e te ʻino, ʻia taparahi ʻoia ia rātou i niʻa i te mouʻa, ʻia mou roa rātou i te ao nei, e faʻaruʻe i taua riri rahi nō ʻoe na, ruri ʻē ʻoe i tō ʻoe manaʻo i te pohe nō teie nei mau taʻata. Papi Willie, i roto i tā tātou tumu parau i teie hepetoma, tē faʻahitihia ra te parau nō niʻa iho i te oraraʻa ʻutuāfare. Tē ʻite ra tātou, e ʻere noa i roto atoʻa i te oraraʻa ʻutuāfare, i pihaʻi iho atoʻa rā i tō tātou Atua, e tē tupu atoʻa nei te fifi, Papi Willie. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, te uiraʻa Papi Willie, mea tano ānei, nō te mea, i roto i te ʻĒtārētia, ʻia haere tātou i te fare pure, e piʻihia ia tātou ʻia haʻamori i tō tātou Atua, faʻateitei i tō tātou Atua, nō te mea e vaha tō tātou Papi Willie, hōʻē ā taime, haʻamaitaʻi nei tātou i tō tātou Atua, hōʻē ā taime, tē faʻahiti nei tātou i te tahi mau parau, mai roto mai hoʻi taua vaha ra, e ʻere mea au ʻia faʻaroʻo, Papi Willie. ʻAita vau e tuatāpapa roa i te pene tā ʻoe e taiʻo mai ra, e. Te parau nō Mōte i mua i te nūnaʻa ʻo tei tātarahia mai, mai roto mai te fenua ʻAifiti, ʻāfaʻi i te hōʻē vāhi, i reira te nūnaʻa e ora ai. E pihaʻi iho, tei pihaʻi iho rātou i te mouʻa Tinai, i te tupuraʻa i te fifi, i te taime Mōte i pihaʻi iho i tōna Atua, tē pūpū ra te Atua i roto i te rima o Mōte, tēnā papa ture 10. Papi Willie. ʻOia. Mai te peu e haere mai tātou i niʻa iho i te faʻatureraʻa paʻi tā te Atua e faʻature ra i tōna pupu taʻata, ʻaita atu paʻi e rāveʻa nō tōna pupu taʻata i te reira tau, maoti rā, ʻo te peʻeraʻa ia i te hinaʻaro o tō tātou Atua. Nō te mea ʻua hōroʻa mai te Atua i teie papa ture ia Mōte, ʻia nehenehe ʻo Mōte ʻia arataʻi maitaʻi i tōna nūnaʻa, ʻia au i te hinaʻaro o te Atua. ʻIa hoʻi mai tātou i niʻa iho ia tātou i teie mahana, tē faʻahiti ra paʻi tā tātou tumu parau nei ē, te tahi mau tuhaʻa o te riri e ʻitehia i roto i te mārōraʻa. I roto i te parau nō te mārōraʻa, eʻita te riri e tupu noa mai, mai te peu ē ʻaita e parauparauhia. ʻAore rā, ʻaita e ʻohipa i tupu. ʻAore rā, ʻaita e ʻohipa i tupu. Mai te peu ē, e te parauparauhia, e parau ē, ʻaita e nehenehe e hōroʻa mai te riri. ʻAita ia te riri e ʻitehia mai. Mai te peu e ʻohipa ʻo tei mātaʻitaʻihia, eʻita ʻoe e riri atu i te ʻohipa ʻo tei ravehia, ʻaita atoʻa ia te riri e tupu mai. ʻIa parau-anaʻe-hia ra, ʻua tae anaʻe rā te taʻata i niʻa i te faito e riri atu ai, e tāpaʻo faʻaʻite ia, tē vai ra te parau i parauhia, e te ʻohipa i tupu. ʻIa hoʻi mai tātou i roto i te ʻEfetia i te pene 4, e? ʻEfetia i te pene 4, i te ʻīrava 26, 27, mai tā tātou i faʻahiti nei ananahi ra. Nā ʻō ra paʻi te parau ē, ʻia haʻapaʻo i tō ʻoe riri, ʻia taeʻahia i te toparaʻa o te mahana. Te auraʻa, te feiā atoʻa, tē vai ra te reira moemoeraʻa manaʻo i roto iāna, ʻeiaha paʻi ʻōna e faʻaea noa i te reira tiʻaraʻa mā te ʻore e ʻimi i te rāveʻa nō te faʻaʻore atu i te reira fifi. E teie paʻi ia te manaʻo tā tā Pauro. Tā Pauro e parau ra i roto i te ʻEfetia i te pene 4, i te ʻīrava 26, 27. ʻEiaha paʻi ʻia topa te mahana tō ʻoe ririraʻa. E nehenehe ʻia rave i te hara, ʻeiaha rā te hara ʻia riro ei hara ʻo tei vai tāmau e tae noa atu i te maʻiriraʻa o te mahana. ʻEre? E te reira hara ra, e hara ia i te ʻore e tātarahia. Teie nei, e aha paʻi ia tō tātou manaʻo, ʻaore rā, tei hea paʻi ia tātou i te vairaʻa i teie taime, mai te peu ē tē vai ra te tahi mau moemoeraʻa manaʻo i roto ia tātou, e te tahi, ʻaore rā te tahi o tātou, nā hea paʻi ia tātou ʻia tae i te reira vairaʻa. Te mea rahi tā tātou e ʻite nei i ʻō nei, ʻia hiʻo nei mai tātou i roto i te manaʻo o te pāpaʻi Tohereta, nā ʻō ra paʻi ē, ʻeiaha ʻia rū noa te riri. Tei te ʻōpū hoʻi o te māʻa ra te riri, e ʻo vai hoʻi te mea e vai maitaʻi. Teie nei, Mai te peu i roto i tō tātou oraraʻa, tē vai ra te reira mea i te tahi taime, ʻaita e parau ra e pauroa te taime, ʻaita tātou e riri pauroa te taime, tē vai ra rā hoʻi te taime e tae mai te reira mea i roto i tō tātou feruriraʻa, i riri ai tātou, ʻa ʻimi i te rāveʻa nō te faʻaʻāfaro, hou teie mahana e topa atu ai raro. Māuruuru, Papi Willie, taeaʻe Alfredo. Tē taʻa ra tātou i te pene parau i te puta ʻEtoto ē, te Atua, ʻua riro te Atua ei tiʻaʻau te mea tāna i poiete, ʻere, te taʻata, e te piʻiraʻa e piʻihia ra ia tātou, e au atoʻa tātou ʻia rave i tā tātou hopoiʻa i roto i tō tātou oraraʻa, e metua tāne nō te ʻutuāfare, e au atoʻa ia tātou ʻia ʻimi i te rāveʻa ʻia nehenehe te fifi ʻia tupu mai, ʻia tiʻaʻauhia. ʻEre? Te mea ia tā te Atua rāua Mōte i rave, i mua iho ā rā teie uiraʻa ē, ʻo vai tei ʻore ā i riri, ʻere? Tē taʻa ra tāua ē, mai roto atu te pene, ʻua riri atoʻa te Atua, teie nei nō te haʻapaʻo i terā riri. E hohonu riʻi, e haere atu ā tā tātou manaʻo i mua nō te mea, te Atua, mai tā Itaia te perofeta Itaia i faʻahiti i roto i te Itaia i te pene 6 i te ʻīrava 3, e moʻa, e moʻa, e moʻa Iehova Tāpaota. ʻEre? Te Atua, ʻaita te Atua i hāmani i te mea ʻino, te Atua moʻa, e au ia te mau mea maitaʻi atoʻa, ʻia ʻitehia i te mau taime atoʻa. ʻĀruʻe tāua e haere atu ai i roto i te faʻahitiraʻa tā Firipi, tā ʻEfetia te pene 4, i te ʻīrava hoʻi ra i te 27, ʻo vai tō muri i teie faʻanahoraʻa nō niʻa iho i te hara, nō te mea, i roto i te ʻīrava 19 o teie pene 32 te puta ʻEtoto, tē vai nei te taʻahiraʻa, ʻoia hoʻi te metua e vai nei i te ʻutuāfare, te tāne ānei, te vahine ānei, ʻia nehenehe ʻia rave i te taʻahiraʻa mātāmua, nō te faʻaʻāfaroraʻa i te fifi. Tē faʻahiti ra te ʻīrava 19. E fātata mai ra ʻoia i te puhapa, ʻite mai ra ʻoia i taua tafa ra, e ʻua ʻupaʻupa ra, ʻua tupu roa aʻera tō Mōte riri, taoʻa ra ihora, tāora ihora i nā papa i tāna rima i raro, pararī roa aʻera i te tumu o taua mouʻa ra. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, i mua paʻi te ʻohipa atoʻa i tupu, i mua iho rā te hopoiʻa, e au ia tātou te metua nō te faʻatere, nō te tiʻaʻauraʻa i te mau fifi o tē tupu mai i roto i tō tātou oraraʻa. Te taeaʻe Alfredo. ʻOia, e te parau ra paʻi, te parau ʻo vai paʻi tei ʻore ā e riri. E tē ʻite ra tātou ʻua riri atoʻa te Atua nō te aha. Nō te mea, i roto i te taime o Mōte parahi e piʻohia i te Atua. Roto i nā ture e maha, mātāmua. E te parau ra ē, ʻeiaha hōʻē atua ʻē. E te ʻore, i te riri atoʻa ia o Mōte i teie nūnaʻa, e ʻere nō te mea te ʻupa roa ra, te ʻupa ra rātou i piʻohia i te haʻati i te tafa. Nō te mea ʻua ʻite ʻo Mōte i teie parau. Nā te Atua i pāpaʻi e hōroʻa mai nei. E ʻua riri te Atua nō te mea, ʻua hinaʻaro te Atua i teie nūnaʻa, ʻia hoʻi mai teie nūnaʻa iāna ra. Tōna arataʻi mai mai ʻAifiti ʻia nehenehe rātou ʻia ʻite, e tē vai nei te hōʻē Atua. Mai tei parauhia ia Mōte, haere ʻoe i roto i terā nūnaʻa, ʻia ui mai mai i terā nūnaʻa ʻo vai, e parau atu ē terā te iʻoa, ʻo vau e vai nei. Te Atua ia. Teie nei, te riri o te Atua nō teie ʻohipa hape i ravehia e teie nūnaʻa. Te faʻaueraʻa ia ʻĀrona e hāmani i te hōʻē tafa ei atua nō rātou, nō te mea ʻua maoro Mōte 40 mahana, mea huru roa terā moʻeraʻa o Mōte i piʻohia i te Atua. E terā te riri o te Atua. Nō te mea, e te ʻohipa ra i tupu, ʻua taʻetoʻahia te reira pohe i niʻa ia ʻĀrona i muri iho, nō te ʻohipa hape tāna i rave. E ʻere noa i niʻa i te feiā o tei faʻaue ia mea nei, ia ʻĀrona i rave. Tae noa atu atoʻa i te tahi o te mau taʻata i roto i teie ʻohipa. e ʻo ʻĀrona, i roto atoʻa i teie pohe. ʻUa tano te Atua te riri nō te hara i ravehia e teie nūnaʻa. E tō te nūnaʻa, tō te Atua hinaʻaro i teie nūnaʻa, ʻia tiʻaturi rātou i te Atua, ʻo tei tātara mai i te rahiraʻa o te mau temeio i ravehia nō te, ʻia nehenehe rātou ʻia matara mai, mai roto mai i te rima o teie taʻata ʻetaʻeta, maori rā ʻo Faraō. ʻUa ʻite rātou, terā rā, i teie nei, i te parau ra paʻi ē, tā tātou parau i teie nei, ʻeiaha ʻoe e parau mai, e faʻatupu au i tāʻu riri ia rātou, e pau roa atu ā rātou, e ʻo ʻoe tāʻu e faʻariro ei nūnaʻa rahi. Teie paʻi nūnaʻa te manaʻoraʻa o te Atua e faʻariro ei nūnaʻa rahi. Terā rā, ʻua faʻatae mai te Atua i te tahi utuʻa i niʻa ia rātou. ʻUa riri te Atua. Teie nei, e hoʻi mai tātou i tō tātou ra ʻutuāfare. ʻUa ʻite tātou i te riri aʻenei. Mai te parau ra tā tātou parau, e aha paʻi te huru o te riri i roto paʻi i te hōʻē ʻai mārō ra. E vai roa ānei, e aha paʻi te ʻohipa tāna e rave mai. Nō te mea te parau ra tā tātou parau, e faʻatupu te reira i te ʻoto e te māuiui i roto i te ʻutuāfare mai te peu e tupu na te hōʻē riri rahi. E māuiui te ora o te ʻutuāfare, e māuiui te tamariʻi, ʻia ʻite anaʻe mai te taʻata i te, ʻia ʻore rā, te ʻohipa ʻia tupu na, mea nā roto i te riri e hau atu ā, nō te hōʻē mārōraʻa, mea fifi roa. Mea i ʻō nei, e te hōroʻa mai ra, i roto hoʻi i te ʻīrava 19, tā ʻoe e parau mai ra. ʻUa riri te Atua, ʻua riri atoʻa ʻo Mōte. ʻUa riri ʻo Mōte i teie nūnaʻa. Nō te mea ʻua ʻite ʻo Mōte, e aha te utuʻa e tae mai i niʻa ia rātou. E faʻautuʻa te Atua ia rātou, e aha te utuʻa e pohe. Nō te mea ʻua pohe te tahi mau taʻata i terā mahana. I te ʻohipa tā rātou i rave. E muri iho, ʻua tae-atoʻa-hia ʻo ʻĀrona i te reira pohe. Tei tae mai i niʻa iāna, nō tōna auraro ʻore. E peʻeraʻa i te hinaʻaro o teie mau taʻata, terā te ʻohipa. E nehenehe mea māuiui atoʻa nō teie taʻata ʻo tā te Atua e māʻiti ia ʻĀrona. ʻUa tae i te hōʻē taime, ʻua hiʻa i roto i te hara tā te tahi o te mau taʻata i faʻatupu. Tae-atoʻa-hia ʻoia i te riri o te Atua i roto i te ʻohipa tā rātou i rave. Te tahi mau manaʻo. Hou haere roa atu ai tātou i mua. Nei, e Papi Willie. I roto i tō tātou oraraʻa ʻutuāfare, e metua tāne anaʻe tātou, pauroa, tē vai ra tā tātou hopoiʻa. ʻEre? I mua i te mau fifi nō te riri, nō te mau fifi e tupu mai ra i te oraraʻa ʻutuāfare, tē ui ra paʻi te uiraʻa, nā hea paʻi tātou ʻia tāpae i niʻa iho i te hōʻē ʻaifāitoraʻa, comment parvenir à un équilibre. ʻEre? I roto iho ā rā te māramaramaraʻa, te parau nō niʻa iho i te riri, e aha te mea ʻo tē tupu mai, i mua iho ā rā i te hara. ʻEre? Tē nā ʻō ra, dans notre compréhension de la colère en tant qu'émotion et en tant que péché. E tē nā ʻō ra te uiraʻa, e aha paʻi te taʻa-ʻē-raʻa, Papi Willie, nō te mea, mai tā ʻoe faʻahiti ʻāruʻe ra tō Efetia i te pene 4 i te ʻīrava 26, Éphésiens chapitre 4, verset 26, te ʻāpi 1084, 1084 te Pīpīria Tahiti. Tē nā ʻō ra te ʻīrava, tā ʻoe faʻahiti i rave aʻenei Papi Willie, e ʻia riri ʻoutou, ʻeiaha ʻia harahia. E vāhi tāua i te ʻīrava nei, e piti tuhaʻa Papi Willie. ʻEre? E ʻia riri ʻoutou, ʻeiaha ʻia harahia. E muri mai tē nā ʻō ra, ʻeiaha ʻia maʻiri te mahana i tō ʻoutou ririraʻa. ʻEre? Terā tuhaʻa mātāmua Papi Willie o te ʻīrava 26, e ʻia riri ʻoutou, ʻeiaha ʻia harahia. Nō te aha? Papi Willie. E ui paʻi ia tātou i te tahi uiraʻa, e tē vai ra ānei te riri e ʻaita tōna e hara? E nehenehe tātou e riri noa, ʻaita e hara. ʻAita e faʻatupu te hara. ʻAita e faʻatupu te hara. ʻIa tātarahia rā te reira riri nā mua aʻe i te toparaʻa o te mahana. E ʻo tātou i te parau nō te hōʻē mahana. ʻUa haere mai ʻo Ietu i Ierutarema, e tē ʻite ra ʻo Ietu tē riro nei te fare pureraʻa i Ierutarema, i vāhi hoʻoraʻa taoʻa, hoʻoraʻa ʻanimara, hoʻoraʻa manu, e aha anaʻe atu, tē hoʻohoʻo ra te taʻata i te mau mea atoʻa e vai ra i roto i te taupeʻe o te fare pureraʻa. E aha te ʻohipa tā Ietu i rave? ʻAita ʻo Ietu i haere e aʻo ia rātou e aha, ʻua rave i te tahi ʻohipa nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou paʻi i teie mahana, ʻua riri ʻo Ietu. Mea i muri aʻe i tō te taʻata ʻiteraʻa i te ʻohipa hape tā rātou i rave, faʻatano ai rātou iā Ietu. Teie nei, mai te peu ē ʻua faʻatano rātou iā Ietu, ʻua noaʻa atoʻa hoʻi ia te reira fifi i te tātarahia nā mua i te hopeʻaraʻa o te reira mahana. ʻUa riro paʻi te reira ei haʻapiʻiraʻa. E riro. Parce que te riri, e au atoʻa hoʻi ia paraparauhia. Mai tā te taeaʻe Fereto e paraparau ra, tō te Atua tiʻaturiraʻa i teie nūnaʻa. E rave nehenehe ai te Atua ʻia paraparau i teie nūnaʻa, ʻua paraparau mai te Atua, nā roto i te ʻāfaʻiraʻa mai te tahi ture, e rave nehenehe ai ʻo Mōte ʻia paraparau i te nūnaʻa, e te reo ia o te Atua, i roto i te nūnaʻa, e ʻia faʻaroʻo mai te nūnaʻa, ʻua tano ia i roto i te ʻōpuaraʻa a te Atua. E, i roto i tō tātou ʻutuāfare, mai te peu ē tē topa nei tātou i te taime i roto i te parau nō te ririraʻa a te tahi e te tahi, ʻaita atu iho ā e rāveʻa, vaiiho te riri e haere, e muri iho e riro tāʻu e parau ai. ʻIa paʻi e tāʻu, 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 ʻaita iho ā e faʻaea te ʻohipa, ʻere? E, te taʻata piri aʻe i te Atua, nō reira tātou paraparau ai ananahi ra, te taʻata piri aʻe i te Atua, ʻeiaha ʻōna e paraparau, vaiiho noa i te tahi ʻia ʻutaʻata noa ana e, ʻuta ana hoʻi i te hopeʻa, e hoʻi ʻōna i tōna e paraparau faʻahou, i te reira taime, e riro ia e paraparau atu e aha te huru, ʻua topatopa ānei tō ʻoe, ā? Te manaʻo, e, te manaʻo, e, teie paha te taime maitaʻi ʻia paraparau tāua te reira. Nā te reira mea e faʻatupu i te hauraʻa. Mai te peu e hōʻē tāʻu, e hōʻē tāʻu, hōʻē tāʻu, e hōʻē tāʻu, ʻaita iho ā e hauraʻa, ʻere? E, nō reira, i roto i teie manaʻo nei, e te taʻata fātata e piʻi i te Atua, nāna ia e rave i te tahi rā, ʻāvae mata. Māuruuru. Taeaʻe Fereto, te mea fifi roa atu ʻia ririhia te hōʻē mero o te ʻutuāfare, hau atu i te ʻoreraʻa e faʻaʻore i te hara. E riro te riri ei rāʻau taʻero te faʻatupu i te mau ʻoto, e te māuiui rahi i roto i te ʻutuāfare. E te mau ʻatiraʻa e rave rau. Terā te tahi faʻanahoraʻa o te faʻatupu i te ʻino o te oraraʻa o te ʻutuāfare, mai te tau mai ā tae mai i te mahana. Teie nei, tē faʻahiti ra ʻo Pauro i te ʻīrava 27 o teie pene 4. Fereto, tē nā ʻō ra, ʻeiaha hoʻi e tuʻu i tā te tiaporo ra vāhi ʻia ō mai. ʻEre? Nō te mea, ʻia tē vai ra te riri, tē vai ra rā tōna ʻōtiʻa. ʻEre? ʻIa nuʻu atu i ʻō mai i te ʻōtiʻa, ʻo vai tē ō mai roto, teie tē faʻahitihia ra e Pauro, te tiaporo. ʻOia, rōmau roa. I roto i te parau tā Pauro e parau ra, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻeiaha paʻi e topa te mahana. Te auraʻa, ʻia tupu na e te riri, e ʻoi roa paʻi te faʻahau. Te auraʻa, ʻia vai-noa-hia te ʻohipa i tupu, e reira te ʻenemi e faʻaō mai ai. Nō te aha? Nō te mea e rāveʻa te reira nō te ʻenemi, tē faʻaō mai ana i roto, nō te faʻarahi faʻahou ā, nō te mea, ʻaita te ʻohipa i faʻaʻāfarohia. ʻUa topa te mahana, ʻua ananahi, ananahi atu e ʻāvaʻe, e ʻimi te ʻenemi i te mau rāveʻa nō teie taʻata, i te faʻatupuraʻa i te tahi o te mau ʻohipa atoʻa e tūʻino roa i tōna oraraʻa, faʻarahi roa atu teie fifi, e teie taʻata ʻo tei peʻapeʻa e ʻōna. Terā te ʻohipa tā te tiaporo e rave. ʻUa ʻite na te tiaporo e taime terā nōna, nō te mea ʻaita te ʻohipa i faʻaʻāfaro, mai tā ʻoe parau ra e ʻāraʻu iho nei. ʻAita paʻi ānei te faʻaʻoreraʻa hara e te tahi, te tahi. ʻOia roa mai te tiaporo, nō te mea ʻua topa te mahana, ʻite te tiaporo e teie taime, nōʻu teie taime. Haere ʻōna i roto i te reira taʻata ʻo tei riri. Faʻatupu ʻōna i tāna iho mau faʻanahoraʻa i roto i te feruriraʻa o te taʻata, hāmani noa i te mau manaʻo, faʻarahi faʻahou atu ā te ʻohipa, nō te aha? Nō reira ʻo Pauro i parau ai, ʻeiaha e topa te mahana. Nō te mea ʻua topa anaʻe te mahana, e vāhi te reira tano maitaʻi nō te ʻenemi, nō te mea e pōiri te reira taime ʻua topa te mahana nō te pōiri. Te reira te tātane o te tiaporo e haere mai ai, tāna mau pehu pauroa e ʻōmono mai i roto i te taʻata ʻo tei riri. Hāmani noa atu ra i te mau manaʻo, terā e rahi roa atu ā te ʻohipa. Peha paʻi i te paraparau, peha paʻi tāora ʻōfaʻi atu i niʻa i te punu fare, e aha atu ā te ʻohipa e haere atu, tāora atu i te ʻōfaʻi i niʻa atu i te pereʻoʻo, te ʻohipa terā e tupu. Nō te aha, nō te mea, ʻaita te ʻohipa i faʻaʻāfarohia, tē parau ra ʻo Pauro, ʻeiaha e topa te mahana. ʻUa riri anaʻe, e harahia, te aro e te reira taime, faʻatupu i te fārereiraʻa, mai terā ʻīrava tā tātou taiʻo mai ra i ʻāraʻu e haʻamanaʻoraʻa i tā Firipi, i parau ra hoʻi i roto i te pene 2. I roto i te ʻīrava 4. Te auraʻa ʻia faʻatupu i te maitaʻi i te mau taʻata atoʻa. Noa atu ʻua fifi, haʻatupu i roto rā i te ʻāʻau haʻehaʻa, te auraʻa faʻaʻāfaro. Mai te peu e vai tātou e ʻāvaʻe matahiti. ʻAita hoʻi. Pae hopeʻa, pae hopeʻa. ʻOia, taʻata ra, pae hopeʻa. ʻAita e haere faʻahou i te pureraʻa. E riro paʻi e hā noa i nō te ʻĒtārētia te fifi, ʻaita e parau faʻahou nōna te fifi. Parauhia nō te ʻĒtārētia te fifi. Terā paʻi te mau mea, mea fifi roa. I roto paʻi i te oraraʻa, te reira mau ʻohipa tā Pauro e parau ra, ʻeiaha roa atu e vaiiho noa i roto, ʻia topa te mahana, ʻo te mea, ʻua topa anaʻe te mahana, e pōiri terā, e taime tano terā e haʻapaʻo mai, e terā mau pehu tā ʻoe e heru mai, ʻo mono faʻahou mai ia te ʻenemi faʻarahi faʻahou ā te fifi i roto i tō ʻoe oraraʻa. Māuruuru, ā, Papi Willie. Tē faʻahiti nei te uiraʻa, nāhea ʻia maitaʻi tō tātou ʻite i te riri, ei ʻāhuehueraʻa, e ei hara. ʻEre, e aha te taʻaʻēraʻa tei faʻahitihia e Pauro, e tei faʻahitihia e Toromona e tō Hereta, Ecclésiaste chapitre 7, au verset 9, e te ʻapi 637, 637, e tē faʻahiti ra ʻo Toromona ē, ʻeiaha ʻia rū noa tō ʻāʻau i te riri. Tei ʻōpū o te maʻamaʻa ra te riri i te vai maitaʻiraʻa. ʻEre? Teie te taʻahiraʻa o tei haʻapiʻihia mai, hōroʻahia mai ia tātou, hou paʻi te, ʻaore rā, ʻia tupu anaʻe te tahi fifi, ʻeiaha tātou ʻia rū noa. E ʻere te mea ʻōhie, ā? Nō te tiʻaʻauraʻa i tō tātou huru, ā? Papi Willie. E, ʻoia, parau mau roa teie, ʻia au paʻi teie manaʻo tā te pāpaʻi tō Hereta e faʻaʻite ra, ʻeiaha paʻi ʻia rū noa tō ʻāʻau i te riri. E tei te ʻōpū hoʻi o te maʻamaʻa te riri te vai maitaʻiraʻa. ʻEre? I roto i teie manaʻo nei, e manaʻo teie, nehenehe e topa mai te tahi taime i niʻa iho ia tātou. Tātou ʻo tei ʻite i teie parau mau, e te tahi taime, ʻo tātou te taʻata mātāmua e puta i te parau i parauhia mai. Nō reira paha te pāpaʻi tō Hereta i parau ai, ʻeiaha paʻi ʻia rū noa tō ʻāʻau i te riri. Nō te mea te riri, tei roto ia i te ʻōpū o te taʻata maʻamaʻa. Te auraʻa, mai te peu ē te taʻata riri hā noa, terā mea e vai ra i roto i te ʻōpū o te taʻata maʻamaʻa, tei roto atoʻa ia iā ʻoe. ʻO ʻoe paʻi, ʻoiʻoi noa te riri. E te mea paha ia teie tā te pāpaʻi tō Hereta e hōroʻa mai nei ia tātou. Te mea i tā tātou i ʻite i ʻAraʻuaʻe nei, te parau ra paʻi terā manaʻo ē, ʻeiaha paʻi ʻia topa te mahana tō ʻoe ririraʻa. ʻUa riro ia ei hara nā ʻoe. ʻIa nehenehe rā te hara ʻia tātaʻihia nā mua, te hara i ravehia i terā mahana. ʻEiaha paʻi ʻia riro ei ʻōtaʻa noa te hara, ʻōtaʻa noa e maʻiri atu ia mahana, maʻiri atu ia hepetoma, maʻiri atu ia ʻāvaʻe, e hapehape, ʻaita e ʻōtiʻa faʻahou tō te riri, terā ia mai te peu ē tē haere mai ra ʻoe, tē haere atu nei au, hōʻē i roto i ʻōrua e tīpuʻu i te tahi vāhi. ʻEre? Nō te mea, tē vai ra terā mea i vai ra i roto i te ʻāʻau, ʻeiaha rā te reira peu faʻahou. Te mea ia tā te Pīpīria e faʻatae mai ra ia tātou i teie poʻipoʻi, mai te peu ē, tē rū nei tātou i te riri, te riri ra, nō roto mai ia i te ʻōpū o te taʻata maʻamaʻa te vai ra. ʻEiaha rā tātou ʻia riro ei taʻata mai te reira turu, te haʻapiʻiraʻa ia te reira tā te Atua e hinaʻaro nei te hōroʻa mai ia tātou i teie poʻipoʻi. Māuruuru Papi Willie, tā Fredo, i roto atoʻa i tō tātou oraraʻa, i mua iho ra teie fifi nei, e tē faʻahiti nei, e tē hōroʻa mai nei ʻo Iakobo i te tahi rāveʻa atoʻa nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻore ʻia topa i roto i te herapata. E tē faʻahiti ra te Iakobo i te pene 1 i te ʻīrava 19, e tūʻati atoʻa mai tātou i te ʻīrava 20. E i roto i te ʻapi 1119, la page 1119, e te ʻīrava 19, e te ʻīrava 20. E tē nā ʻō ra paʻi, nā roto i te reo farāni, que nous devrions mettre en pratique, si possible, quand les membres de la famille nous mettent en colère. tē faʻarahi mai ra i niu. Tā tāua te taeaʻe Fredo, alo. ʻIa ora na Claude. ʻIa ora na Mami. Tae noa atu ia Papa Viri, e ʻo Fredo, ʻia ora na, Mami. Tātou e tē vai ra te tahi taime e mea tano te riri, ānei, e te tahi taime e mea hape atoʻa te riri. ʻAore terā parau, te tano a te riri, terā ʻīrava tā ʻoe e hōroʻa mai ra Claude, Exodo pene 32, 29. E tō Mōte pauraʻa mai nā niʻa i tōna ʻohipa i tupu. Faʻaroʻo paʻi ia te mau taʻata i te parau, ʻo mea ʻo vai terā ʻo ʻĀrona te parau a te mau taʻata e, ʻa hāmani hōʻē tapa nā rātou, e hōʻē ʻōraʻa terā. E uiraʻa. I te au aia, ʻaita ia terā mau taʻata i pārahi i tā Mōte parau e tīaʻi noa mai, e aha te pāhonoraʻa tā te Atua i hinaʻaro e paraparau ia rātou. Parau paʻi tātou e Claude, e mea rahi te mau mea e riri ai tātou i te faito e mea māuiui ai tō tātou ʻāʻau. Terā rā, mai te peu ē, ʻaita te Mesia e pārahi i roto i te ʻāʻau o te taʻata, terā hoʻi e te ʻohipa i tupu. Tē nā ʻō ra Roma i te pene 8 ʻīrava 10, e tei roto te Mesia ia ʻoutou ra, ʻua pohe mau rā te ʻino i te hara. Mai te peu ē tē pārahi ra te Mesia i roto i terā oraraʻa ʻutuāfare, tā rātou e ora ra, ʻia ʻore te riri i ō mai, terā rā, i ō mai hoʻi terā mau mea. Tē ʻimi ra te tiaporo hōʻē ʻohipa ʻia huahua i te oraraʻa o terā metua. Tē nā hea ra te parau pāpaʻi tā Pauro e parau te Torinetia 2 pene 13 ʻīrava 5. E ʻimi maitaʻi ʻoutou ia ʻoutou iho i tō ʻoutou faʻaroʻo. E hiʻopoʻa maitaʻi ia ʻoutou iho, ʻaita ʻoutou iho i ʻite e ʻere ʻoutou i te feiā tiʻa ʻore. ʻIa mai tei roto ia Ietu Mesia ia ʻoutou. Terā mea tā te Atua haʻapiʻi i roto i tō tātou mau oraraʻa Teretitiano, ʻia vai pāpū tātou i tō tātou oraraʻa parau mau. Mai te peu ʻua roaʻa ia tātou te faʻaʻoromaʻi i te riri, ʻua ʻite tātou te huru te metua tāne, te metua vahine. Nō te mea ʻua ū aʻena māmī tae mai te reira faʻanahoraʻa. Mea faʻaʻoromaʻi rā. Tē vai ra te metua vahine i ʻia rātou tā rātou mau tāne, tē vai ra te mau tāne e ʻaita rātou e faʻariro tā rātou vahine pāpū nā rātou. Nō te mea rā ia ʻua ʻite mai te Atua i te oraraʻa o terā ʻutuāfare. E aha, ʻo vai te pārahi e te faʻaroʻo maitaʻi i roto ia rāua. E aha te ʻohipa i tupu. Pārahi mai hoʻi te faʻaroʻo maitaʻi, tei hinaʻaro te Atua. Nō reira tō tātou oraraʻa e Claude, mea, nā hea ʻua parau ia tātou te ʻite mai. E tā Pauro hoʻi e parau te Roma pene 3 ʻīrava 10, ʻaita te taʻata parau i roto i te ao, hōʻē iti noa ā, terā rā, ʻua ora mai tātou te tumu arataʻi ā te parau nā te Atua, ʻia ʻore tātou, ʻia roaʻa ia tātou teie mau mea e hara ai tātou. E parau ra paʻi e te Māteri pene 19 ʻīrava 11. Nā te haʻapaʻo te taʻata e ʻore e riri vave ai, ʻo tōna ia maitaʻi te faʻaʻore i te hara ra. E ārai te mau ʻīrava tā Toromona faʻaʻite ia tātou roto hōʻē oraraʻa ʻutuāfare. Nō reira, e vai rahi mau faʻaʻoromaʻi ārai. Māuruuru Mami. E Claude, māuruuru te fāriʻiraʻa mai e Papa Viri, Fredo. E, Mami. Māuruuru. Taeaʻe Fredo, i roto i te manaʻo o Iakobo i te pene 1 i te ʻīrava 19, i te ʻīrava 20. Tē vai nei te taʻahiraʻa o te au ia tātou ʻia ʻapo mai. E te haʻapiʻiraʻa tā Iakobo hinaʻaro te hōroʻa mai ia tātou, e au tātou ʻia haʻapiʻi, nā hea tātou ʻia faʻaroʻo. Hōʻē tātou haʻamamā atu ai tō tātou, e faʻaʻite atu ai tō tātou huru, ʻere? E au ia tātou ʻia haʻapiʻihia, nous devons apprendre à écouter, te taeaʻe Fredo. Tē nā ʻō ra, taiʻo atu ʻo teie nō ʻīrava piti, tē nā ʻō ra i teie nei, e au mau taeaʻe here, ʻia rū te taʻata atoʻa i te faʻaroʻo, ʻia haere mai nei i te parau, ʻia haere mai nei hoʻi i te riri, ʻīrava 20, e ʻore hoʻi te riri o te taʻata nei e faʻatupu i te parau-tiʻa a te Atua. Mea raraʻa maitaʻi teie faʻahitiraʻa tā Iakobo, te taeaʻe Fredo, nō te mea, i roto i tō tātou oraraʻa, tē haʻapaʻo noa nei tātou, ia tātou iho, e ʻere ānei, ʻaita rā tātou e faʻafaufaʻa nei te hinaʻaro e te manaʻo o tō tātou Atua, te manaʻo o Ietu, ʻia ʻore tātou ʻia topa i roto i te herepata o te tiaporo. ʻOia, parau mau, e ʻere atoʻa rā te mea ʻōhie, ʻia hiʻo tātou i te manaʻo o te ʻohipa paʻi i ravehia, ʻaore i roto i te oraraʻa o te ʻutuāfare, te mau parau paʻi e topa mai. E ʻere atoʻa te mea ʻōhie nō te fāriʻi i te reira mea. E nehenehe atoʻa hoʻi rā te riri e tupu, nō te mea, ʻua ʻite ʻoe i te mau parau e parauhia ra, ʻite paʻi e tano rā te reira mau parau i au paʻi te mea ʻo tā ʻoe e mārama noa, tē ʻite ra ʻoe, te mau parau atoʻa terā, e ara atoʻa paʻi te taʻata i roto i te riri. Mai te haʻapiʻi mai nei rā te parau nā te Atua ia tātou, e te auraʻa, e au atoʻa ra ʻia faʻaroʻo. Faʻaroʻo maitaʻi e aha paʻi te haereraʻa o teie parau, e aha paʻi te haereraʻa o teie mau ʻohipa, i niʻa i te huru, i te mau mea atoʻa. E te parau atoʻa mai ra te parau nā te Atua, ʻia haere mai nei, e hau atu ā, ʻia haere mai nei te riri, te auraʻa, ʻeiaha paʻi tātou e riri tāʻue noa. Roto paʻi i teie ʻohipa. Nō te mea te parau ra te parau i muri mai. Tē nā ʻō ra paʻi ē, e ʻore hoʻi te riri o te taʻata nei e faʻatupu i te parau tiʻa a te Atua. ʻEita hoʻi, nō te mea, roto i te riri, ʻaita faʻahou ā te parau a te Atua i roto. E aha te huaʻi mai, e pehu hoʻi tā ʻoe parau ra. E, te tahi te mau parau, te tahi te mau parau. Nō te mea te parau ra i nei, tē nā ʻō ra e ʻore e faʻatupu i te parau tiʻa a te Atua. ʻAita hoʻi e parau tiʻa a te Atua e haere i roto i te mea, roto i te ʻohipa e riri, tē ʻitehia ra i roto i te riri. E hau atu ā te mārō ra. Mai te haʻapiʻi mai ra teie parau ia tātou, parau mau. ʻIa au ʻia riri vau, e riri hoʻi ia vau. E riri rā vau nō te hara i ravehia. E riri vau, e parau hoʻi ʻoe nō terā hara. Parau mau, e faʻatoro hoʻi ʻoe, e parau hoʻi ʻoe i te taʻata hoʻi tē rave i te reira peu. Roto hoʻi te tamariʻi e rave ana i te ʻohipa tano ʻore, ʻaore te tahi te mau parau, e riri vau nō te parau i parauhia. Teie nei rā, e au atoʻa ra e faʻatiʻa. Pēnei aʻe paʻi te vera paha, i reira paʻi te haereraʻa o te parau i nei, e. Tē nā ʻō ē teie nei au mau taeaʻe here, e tē nā ʻō ra ʻia rū te taʻata i te faʻaroʻo, ʻia haere mai nei te parau, ʻia haere mai nei hoʻi te riri. Te hora, ʻia parau, e tano te parau. Tē vai ra paʻi te tahi taime e haere ana mai te parau a te tamariʻi, ʻaore ā tā te tahi taʻata. ʻAita e ʻāfaro i te reira parau, ʻaere atu ā tā ʻoe. Te auraʻa, haere mai nei te, ʻia paʻi te riri e, terā mea ana, ʻaere atu. ʻUa roa atu, haʻapaʻo ana e te taʻata ʻo tā ʻoe e faʻatupu te ʻohipa, ʻo ʻoe te taʻata ʻino e rahi roa atu ā te ʻohipa e, e te parau ra hoʻi te parau nā te Atua. E ʻore hoʻi te riri o te taʻata nei e faʻatupu i te parau tiʻa a te Atua. ʻAi ʻore hoʻi. ʻAita te parau a te Atua i roto i te ʻohipa o te riri. E aha te ʻohipa? E arataʻi hoʻi mai te tahi o te mau ʻohipa o te pōiri i roto i te reira ririraʻa o tā ʻoe e tupu ra i roto ānei i te tahi taʻata, i roto ānei i te mau tamariʻi, ʻaore i roto ānei i tō ʻoe hoa. E mau ʻohipa terā ʻōpani e tahi e te Atua, nō te mea tē parau mai ra hoʻi te parau nā te Atua, e ʻore te riri o te taʻata nei e faʻatupu i te parau tiʻa. ʻAita hoʻi e parau tiʻa i roto, nō te aha? Te Atua anaʻe te parau tiʻa, ʻaita faʻahou ā te parau nō te faʻafaroraʻa i te ʻohipa i roto ʻia tupu anaʻe te riri. ʻAita faʻahou ā te Atua, ʻua tuʻuhia te parau o te Atua i muri ra, o te oraraʻa, ʻua tuʻuhia mai terā ʻo vau i mua, ʻo vau, e rahi roa atu ā te fifi. ʻIa fifi roa atu ā ʻua pēpē, ʻua haere atu e ʻāfaʻi te fare mai, ʻa reira faʻahoʻi mai ai te Atua i mua. ʻUa fifi roa atu ia, te parau ra hoʻi te parau nā te Atua, e ʻore hoʻi te riri o te taʻata nei e faʻatupu i te parau tiʻa a te Atua. Nā tā ʻoe ʻohipa riri, terā te ʻohipa e noa mai, e fifi roa, e rahi roa atu ā, e pēpē roa paha i te taʻata, pohe roa atu ā paha, i roto i teie ririraʻa. Nō reira te parau a te Atua e parau ra tē nā ʻō ra ē, ʻia rū te taʻata i te faʻaroʻo. Te auraʻa e au te taʻata ʻia faʻaroʻo. E aha te mea e parauhia mai ra, ʻua tano ānei, ʻaore rā ʻua au, pēnei ʻua tano paha. ʻAore rā te tahi mau haere mai nei te riri. ʻEiaha paʻi te riri ʻia riro mai te riri o te taʻata o teie ao. Haere roa e pohe roa atu ā te taʻata. Te manaʻo terā. Māuruuru, Papi Willie. ʻIa riri ana ʻoutou nō te tahi ʻohipa, ʻeiaha ʻia vaiiho mai te hōʻē ata i roto i te oraraʻa. ʻA taui e mea maitaʻi, i mua i teie huru nei, Papi Willie, tē faʻahiti ra ʻo Mōte i roto i te Exodo i te pene 34, i te ʻīrava 6, Exode chapitre 34, verset 6, tē nā ʻō ra Iehova, ʻo Iehova, ʻo Iehova. Ara te ʻapi 95 te Pīpīria Tahiti, la page 95, hein. E te rōpūraʻa o te ʻīrava tē nā ʻō ra, ʻua faʻaʻite mai ra te iʻoa ra ʻo Iehova, attends, pardon, tē nā ʻō ra, ʻua parau mai ra ʻo Iehova, ʻo Iehova, e Atua aroha noa, e te hāmani maitaʻi rahi, e te faʻaʻoromaʻi rahi, e te maitaʻi rahi, e te parau mau. E au atoʻa paha ia tātou ʻia nehenehe ʻia rave atoʻa mai te hiʻoraʻa Papi Willie i roto i tō tātou oraraʻa, e ʻia nehenehe paʻi te oraraʻa ʻutuāfare ʻia maitaʻi, ʻaore rā, ʻia fānaʻo tātou i mua i teie huru nei te fifi tā tātou i ʻite nei i te mau taime atoʻa, teie paha te huru e au ia tātou ʻia tiʻaʻau i roto i tō tātou oraraʻa, Papi Willie. E, ʻoia. Te mau maitaʻi atoʻa e vai ra i te Atua ra, tā te Atua ïa hinaʻaro, ʻia maitaʻi atoʻa tātou. Terā rā, tātou e taʻata noa tātou. Te Atua, ʻua riro te Atua e hōroʻa mai teie mau mea ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia tāmata i te peʻe i teie mau mea e orahia ra e te Atua. E nā roto i te reira mau mea e orahia ra e te Atua, terā ïa tā Ietu e parau ra i te taime, hiʻo mai ʻoutou iāʻu, mai te peu ē tē ora ra vau, e ora atoʻa ʻoutou. Te auraʻa, i roto i te mau maitaʻi atoʻa tā te Atua i faʻataʻa nō tātou, e tā tātou e ʻore paha e niuhia i te tahi taime i niʻa iho i taua mau maitaʻi ra. Tē tāparu ra te Pīpīria ia tātou ē, e haere anaʻe tātou i te Metia ra. I roto anaʻe tātou i te Metia, e nehenehe ai ʻia roaʻa mai taua mau tāmarūraʻa ia tātou i roto i te parau nō te riri ānei. Nō te mea, mai tā tātou iho ā e parau noa na, eʻita te parau nō te riri e mōrohi mai te peu ē, e haʻapaʻari noa tātou ia tātou iho. E mōrohi te parau nō te riri, mai te peu ē, ʻo tātou tē rave i te taʻahiraʻa mātāmua i te Atua. ʻO tātou tē au ʻia tāpiri i tō tātou vaha, i ʻore te ʻohipa i haere faʻahou i te ʻuʻanaraʻa. ʻEre? I roto i te tahi tītōraʻa ʻutuāfare tāne e te vahine. I roto i tō rāua, tē vai ra hoʻi te tahi taime, ʻia au paʻi tā tātou tātararaʻa, mai roto mai tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻAore paʻi terā manaʻo ē, ʻo vai ïa taʻata i raro aʻe i teie nei ao, i te ao nei riri aʻe nei. E tae noa atu i te Atua, ʻua riri i te Atua. ʻEre? Teie nei, mai te peu e haere mai tātou i niʻa iho i tō tātou tiʻaraʻa taʻata, i teie nei parau ē, ʻo tātou ïa te taʻata e ʻore e riri. Mai te peu ē tē riri nei tātou, mai tā tātou iho ā, mai tā tātou i paraparau, tē vai ra hoʻi ïa te tahi ʻohipa ʻo tei mātaʻitaʻihia, i riri ai ʻoe, ʻaore rā tē vai ra te tahi parau ʻo tei parauhia, i riri ai ʻoe. Mai te peu ē ʻua tano te manaʻo i te parauraʻahia mai. Faʻaea noa, tāpiri tō ʻoe vaha. E, i oti tāna paraparauraʻa, i oti terā mau peu tō tāna i te hue mai i niʻa iho iā ʻoe, i reira ʻoe tāmata atu ai te hōroʻa i tō ʻoe manaʻo. I roto rā i te tahi huru ʻāʻau marū, ʻāʻau tāparu, ʻia nehenehe te Atua, ʻaore rā ʻia nehenehe te parau nā te Atua i ʻitehia i roto i te reira taʻahiraʻa parau. Papi Willie. Taeaʻe Alfredo, nō te tūʻatiraʻa i niʻa iho i terā manaʻo tā Papi Willie i faʻaʻite iho nei. Tē hōroʻa mai nei tā tātou haʻapiʻiraʻa i te rāveʻa ia tātou ē, ʻa pure nō te feiā e haʻapēpē, e hāmani ʻino ia ʻoutou. ʻA faʻaʻore i tā rātou hara, e ʻa faʻariro ia ʻoutou ei haʻamaitaʻiraʻa nō rātou. E ʻere paha mea ʻōhie ʻia haʻamata, e ʻia faʻaoti rā ʻoutou, e ʻia haʻapaʻo nā te Atua e rave i te toeʻa. ʻEre? Teie nei, ʻo te tahi atoʻa rāveʻa ʻo tei hōroʻahia mai nā tātou i te poʻipoʻi, i te tahi taime, te puna o te riri, tei roto i te mau ʻutuāfare. ʻEa? E pinepine ʻia ʻitehia te tahi mau taʻata, mea, mai te poʻonaraʻa māti, ʻea? E mea rā uaura. I te maoro uaura. ʻEre? Tē vai nei te tahi mau taʻata, mea marū roa, faʻaʻoromaʻi, ʻere? Teie nei, terā mau taʻata, i te maoro uaura, nā te oraraʻa o te ʻutuāfare e faʻaʻite mai te huru e te nātura o terā mau taʻata mai terā. ʻEre? Teie nei, tē hōroʻa mai nei ʻo Pauro i roto i te Roma i te pene 12, Romains chapitre 12, verset 21, Roma i te pene 12, i te ʻīrava 21, e mea au roa nā teie ʻīrava nei, te taeaʻe Alfredo. E tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻeiaha ʻia pohe i te ʻino, ʻia pohe rā te ʻino iā ʻoe i te maitaʻi. ʻĀ, te pāpaʻiraʻa o te ʻīrava, tei roto i te ʻapi 1049, 1049, i te puta nō Roma tā Pauro i pāpaʻi, te taeaʻe Alfredo, nō te mea, i roto i tō tātou huru oraraʻa, ʻeiaha e haʻavare, ʻeiaha atoʻa e faʻatano i te reira, e ani rā te tauturu i te Atua nō te tiʻaʻau maitaʻi ra, e tē aʻo maitaʻi ra ʻo Pauro iā tātou, ʻeiaha ʻia pohe i te ʻino, ʻia pohe rā te ʻino iā ʻoe i te maitaʻi. ʻEre, e aha te tahi manaʻo pūʻohu tō ʻoe, te taeaʻe Alfredo, i mua i teie haʻapiʻiraʻa nā tātou i te poʻipoʻi i te tiʻaraʻa o te riri, i roto i te hōʻē oraraʻa mārō ra. ʻOia, e pohe i te ʻino mai te peu ē, e tē vai ra te Atua i roto, te tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. E nehenehe teie ʻino e pohe. Mai te peu ē, i roto i te manaʻo o te taʻata e rave noa ai i roto i tō rāua pūai, ʻaita te manaʻo e tuʻu te mau parau nā te Atua, i roto i te reira fifi e tupu ra, e ʻore teie ʻino e parau ra e pohe. E ʻama noa hoʻi teie ʻino te auraʻa, e vai noa hoʻi ʻoia, mea hau aʻe, i roto paʻi i te oraraʻa o te Teretitiano, ʻua tupu anaʻe teie fifi. E au hoʻi, ʻoiʻoi roa ʻia tīnai, tīnai roa e teie fifi. Mai tā Pauro e parau ra, tē nā ʻō ʻeiaha ʻia pohe te ʻino, tē nā ʻō ra ʻeiaha ʻia pohe i te ʻino, te auraʻa, ʻeiaha paʻi te taʻata paʻi, ʻia pohe paʻi teie ʻino o te riri, te auraʻa, ʻia rahi ïa, te auraʻa ʻua, e te pārahi ra ʻoia i roto, e te tāmau ra i roto i te reira fifi o te ʻino. Mai tā tātou e paraparau ra e ʻāraʻu, ʻo te hōʻē taʻata e riri noa ʻoia, nō te mea, ʻua paʻari mai ʻoia, e tōna ʻutuāfare terā te huru, te riri noa, e te parau ra paʻi i nei, ʻeiaha ʻia pohe i te ʻino, ʻia pohe rā te ʻino i tō ʻoe ra maitaʻi. Nō hea mai terā maitaʻi? Nō ʻō mai hoʻi i te haʻapiʻiraʻa a te Atua. Tō ʻoe ʻiteraʻa e te ʻino, ʻaita paʻi e faʻatupu ra i te parau tiʻa a te Atua. Tō ʻoe ʻiteraʻa, e nā roto i te huru o te maitaʻi, o te aroha e te here, e nehenehe atoʻa te reira parau o te pohe, o te ʻino e tīnaihia. ʻEiaha rā ʻo ʻoe atu tei pohe atu i roto i terā ʻino, ʻia pohe rā te ʻino i te maitaʻi. Nō te aha maitaʻi? Nō ʻō mai hoʻi te maitaʻi i te Atua ra, te mau mea tā te Atua e hōroʻa mai ra ia tātou, e haʻapiʻi mai ra ia tātou, ʻo te mea atoʻa tā tātou e faʻaʻite atu i roto i te ʻohipa o tei tupu. Nō reira, Pauro e parau mai ai ia tātou i roto i teie hiʻoraʻa nō tātou. Parau mau e te parau ra paʻi i te tahi mau taime, ʻua tano paha ia tātou i te ririraʻa. Parau ra paʻi te haʻapiʻiraʻa Tāpati, ʻua tano paha tātou i te ririraʻa. Mai te parau ra te parau nā te Atua, ʻo te riri, ʻaita te reira mea e faʻatupu i te parau tiʻa a te Atua. Nō te mea ʻua ʻite tātou ʻua pura anaʻe te reira mea, mai tā ʻoe parau, mai te māti ra ʻia pura anaʻe. Mai te peu e taʻata ʻua mātau hoʻi i roto i te ʻutuāfare riri noa, tāmau noa hoʻi i te reira riri. E ʻūʻana roa atu hoʻi, mai te peu ra e taʻata e roaʻa iāna te tīnairaʻa, te auraʻa ʻia riro taua ʻino ra i maitaʻi. Tū te peu ïa, ʻia pohe paʻi taua ʻino ra i roto i te maitaʻi, mea maitaʻi ïa te reira. E ʻere atoʻa ra te mea ʻōhie, hōʻē taʻata ʻua mātau ʻōna i te riri, ʻua taʻahia atu ra ia ʻoe i teie nei, ʻa tahi ra ʻo maori ra te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻIte ra vau ē, tā te haʻapiʻiraʻa Tāpati parau, te taʻata riri hānoa, nō te mea tōna ʻutuāfare, mea ʻō mai hoʻi e riri noa tōna huru paʻi te reira ʻutuāfare. Mea huru peʻapeʻa paʻi ïa hiʻo na, ē. Pēnei e ʻoto ʻo pahi i roto i teie huru, pēnei e te mau metua e riri, e ʻere rā mai te riri, e riri mai tā taina e rā i rave. Pohe roa. Pohe roa tōna taeaʻe. Mea fifi roa ïa te reira. Nō te mea i roto i te ʻohipa mārō ra, pohe roa atu ra tōna teina. Mea nā roto i tōna fāriʻi ʻore ra i te ʻohipa i ravehia, e tae noa atu i te ʻiteraʻahia mai tāna tūtia, ʻaita tāna tūtia i ʻitehia mai, tātou tōna teina, e ʻua tae roa ai i terā riri tōna, i te haʻapohe roa i tōna teina. Mea fifi roa ïa te reira. ʻĀmene. Papi Willie, te tahi manaʻo hopeʻa tō ʻoe e pūʻohu ra i tā tātou haʻapiʻiraʻa, ʻia nehenehe paʻi tātou ʻia tīnai terā riri, nō te mea, mai roto mai te riri, e tupu mai te pohe. Mai tā Alfredo i faʻahiti ʻāroʻa ra te hiʻoraʻa nō Taina rāua ʻo ʻĀpera, ʻua haere roa i te taparahi i tōna taeaʻe. Teie nei, ʻia ʻore paʻi teie ʻohipa ʻia ʻitehia. Papi Willie, e aha paʻi te rāveʻa o tā te haʻapiʻiraʻa e hōroʻa mai nei ia tātou, e ʻere ānei te tuʻuraʻa ia tātou i roto i te rima o tō tātou Atua, nā roto i te pure, nā roto i te arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi, te tahi manaʻo pūʻohu tō ʻoe Papi Willie, i mua i te haʻapiʻiraʻa tā tātou i te poʻipoʻi nei. ʻIa paʻi, ʻia moʻehia ia tātou e noa atu, e tē vai ra te tahi taime ʻua ō mai te riri i roto ia tātou, ʻere. E te ōraʻa mai te riri i roto ia tātou, ʻua rave tātou i te tahi ʻohipa, mai tā Taina i rave i te tahi peu tiʻa ʻore i mua i te aro o te Atua, te haʻapohe roa ra i tōna teina, ia ʻĀpera. Teie nei, mai tā tātou hoʻi e parau noa na. ʻEiaha paʻi ʻia rū noa i te riri. Nō te mea te riri ra, mai roto mai te riri i te ʻōpū o te taʻata maʻamaʻa. Mai te peu ē, e tāmau noa tātou i te riri, te auraʻa, tātou paʻi i teie mahana ʻo tē ora ra i roto i teie parau mau. Teie parau mau ʻo tā tātou e au nei ʻia haʻaparare i te parau mau, ʻia nehenehe te parau nō te Atua tā tātou e haʻamori nei, ʻia ʻitehia e te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei. Nō te mea ʻeiaha e moʻe ia tātou e te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei, e ʻere te mahana hitu anaʻe. Tē vai atoʻa ra teie mau taʻata nō rāpae au. ʻIa ʻite mātou ra i te ʻāvaʻe tēnuare haere mai ia tātou i te ʻāvaʻe tiunu. ʻUa noaʻahia i niʻa i te faito, hau atu i te 30,000 rahiraʻa taʻata e faʻaroʻo mai nei tā tātou paraparauraʻa. E nāfea ia tātou? ʻAita atu ʻia manaʻo rahi tō tātou, maoti rā, te faʻatīpuʻuraʻa i te manaʻo o te taʻata, ʻia nehenehe te taʻata ʻia tuatāpapa i te parau nā te Atua. Māuruuru nō teie manaʻo pūʻohu, Papi Willie. Alfredo, tē vai ra te tahi manaʻo hopeʻa tō ʻoe, ʻaita na? ʻAita te manaʻo hopeʻa, terā hoʻi paʻi ia, nō te mea, mai te peu e feiā riri tātou i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia vaiiho paʻi te reira mea i roto i te rima o te Atua, e te parau ra e pure, e ani te Atua nō te tauturu, ʻia nehenehe te Atua e te parau ra paʻi ē, e rave mai te Atua, nā te Atua e rave mai i te toeʻa i roto i te reira huru, nō te mea, ʻo te Atua tē ʻite i te mau mea atoʻa, ʻo te Atua atoʻa tē nehenehe e tātaʻi, e haʻamaitaʻi faʻahou atu ā i te parau o te oraraʻa o te taʻata, o te oraraʻa i roto i terā huru o te riri i roto i te oraraʻa o te ʻutuāfare. Māuruuru, terā te mau hoa here, ʻia maitaʻi tātou i teie mahana nei, māuruuru te faʻaroʻo maitaʻi mai tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi, ananahi, e tuatāpapa tātou i te tahi haʻapiʻiraʻa nō niʻa iho i te mau mārōraʻa, te rauraʻa o te fifi o te tupu mai i roto i tō tātou oraraʻa ʻutuāfare, ananahi tātou e paraparau ai nō niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i roto i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hora nei, nā Papi Willie ʻia ʻōpani mai tā tātou haʻapiʻiraʻa nā roto i te pure. Haere mai tātou mā te miti i tō tātou pure. Te Atua, tō mātou Metua here, māuruuru maitaʻi nō te poʻipoʻi ʻāpī tā ʻoe i haʻaputuputu mai ai ia mātou i teie vāhi. I ʻō nei ia mātou e paraparau ai te tahi mau parau ʻo tē nehenehe e tauturu e faʻaitoito ia mātou. I roto iho ā rā i te parau nō te ārairaʻa, i te parau nō te riri, i mua ia mātou te tahi e te tahi. ʻO reira rātou tē faʻaroʻo mai ra i teie mau faʻaitoitoraʻa, ʻia maitaʻi rātou i roto i te vāhi tā rātou e pārahi ra. E tae noa atu ia mātou te riro i ʻauaha i tā ʻoe ra parau mau, tō mātou Atua, māuruuru nō te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, tē vai ra i niʻa iho ia mātou, ʻia parau mātou i te parau tā ʻoe hinaʻaro ʻia parauhia. I roto ia ʻoe Ietu tō mātou Faʻaora mau, ʻia ani atu ai mātou ia ʻoe i teie pure, e te māraʻa o tā mātou hara. ʻĀmene. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.